Sou. Dréck enker dein, dréck enker dein Home Button am Controller. Und dann? Okay. Ja, ech wollt enker Sound kucken, den ass vläicht bëssen ze haart, mee dat muss mer elo elo gesinn. Okay. Sou, da restarte mer mol de ganzen. Ja, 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 ja. Okay. Ja, Erik, dat dat gesi mer elo am éischte éischte Level. Mar e bëssen Advertisement, nee, schon de Geck. Okay. Voilà, let's do it again. Wat gelift? Ma probéiere mer nach eng Kéier, jo. Ah, ja, ja. Okay. Ja, okay. 3, 2, 1, go. Okay, dat ass ze haart. Muss mir das mal am Englisch. Also, okay, ech hunn e bësse erofgestallt. Oh mein Gott. Fäerdeg mam Boss, yay. Ech elo grad. Uh. Hues du een, hues du een Trick beim, beim Dinoskip, dat deen ëmmer geet? Ech hunn e bëssen, mee et geet, also, also. Ech weess net. Bréngt, geet net ëmmer, hëlleft net ëmmer, oder wéi? Also well ech et net einfach net kann, mee et géif scho goen, wann ech et géif méi oft maachen. Ah, ok, mat bësse méi Übung also. Ja, ja. Oh my god, bin ich bad. Okay, zweimal gefailt. Oh, so grad e Millimeter. Oh mein Gott. Ich kann das echt nicht. Was hues du? Ah, hat, hat sech bal gequittet oder wéi? Ja. Nee, wollt nicht. Okay, es ist ja fertig. Boss. Ass Sound lo gutt? Mengen jo, ech war net gekuckt, war gutt. Okay, nice. Verléieren ëmmer ze vill Zäit mat deem Dino. Mat deem wat? Dino. Hä? Vill méi fréi B gedréckt. Rip Villchen, de Villchen ass einfach dout. Ah, groß schon. Ja. Ah nee, lol, es gibt zweimal die Röhre. The fuck. Oh Gott. Hallo? Mario, please. Oh nee. Bullet me please. Oh Gott. Ich kann Japanese. Es wird gerade a Ring. Haha. What? Ma du freet jo wat de Bowser wëll. An du kanns Also, Japanesch, ja. dowéinst Na weess du ja, dat. dat ass normal. Hallo? Ja, stimmt. Weess am Fong jiddweree wéi e Ring schreift. Oh Gott. Anscheinend. Boah, souverän. Nee! Okay, lol. Bin ich drin. Fir ech deen drëtten dees du grad geholl hues wollt huelen. Ja. Rip. Ja, das sinn, das lo déi, ech meng, das lo déi éischt Kéier wou ech et oppacken, also an engem Run. Also, Sinn och. ja, keng Ahnung. Ech hunn hei probéiert, 3, 4 mol. Ëmmer Nee, okay. Rip, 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 rip. Ah, du hëls déi Zäit nach op, keng Angst. Soll ech fir méi safe goen oder soll ech nach eng Kéier probéieren? Dat ass elo d'Fro. Nee, ech gi safe. Let's go safe! Ech krut jo de Villchen, dowéinst ass ok. Was macht Villchen iwwerhaapt? Deen ass guer net do. Shit, muss ech och eng Kéier d'Noute goen. Et gi jo zwee Villecher. Deen um Ufank, dee Villchen ass en anere wéi deen bei der Oase. Oh nee, oder? Dach. Also. Ja. Egal. Ja, am Fong no risk no fun, mee. Krut weder deen een nach deen aneren. So, wo warst du? Ech si lo bei der Odyssey. Ja, mir si zimmlech What the ähnlech lo. fuck? Mee ech hu plus 22 schon. Holy shit, fuck. Guer net gläich, also. Ups. Äh, ja egal, ech hunn ze vill fréi gedéngens dann. Eh. Obwuel, ja, egal. Okay. Trotzdem plus 37, nice. Ja, keng Angscht, Reaper spillt mat de Féiss. Geil. Ah, dowéinst. Naja, du spielst auch immer Rocket League. Ups. Dat sot ech net, Eric. Könnt dee Kacksprong aus dem Waasser deen elo nach verkacken? Ja, Micky, ech schaffen mech schon, ech kann net fäerdeg. Nee! Oh Gott. Ah. Das ist mein Fisch. Ja, hunn ech mech och gefrot. Ah, Oh, fort das war. ist gespawnt. Come on. Zu schwéier dat anzeschätzen. Direkt genug war so net. Ja, ech hunn déi sou oft ge probéiert. Oh nee. Nee, wat maan ech dann? Ah, lösch. Oh mein Gott, ech hunn mech verklickt. Hat gepackt an dann Fertig mam Boss, nice. Du schon de Boss gepackt, oder? Ja. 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 Boah, mein Early Game ass jo komplett am Arsch. Ech man hei erëm Plus oder wat? Nee, please no. Ech si gestuerwen. Plus 8. Fuck. Ja, zum Glück hunn ech Checkpoint geholl. Ja, ech dat dat hunn ech och geléiert, ëmmer Checkpoints huelen um Ufank. Wann ee sech nach net sécher ass, ob ee wierklech eppes hikritt. Sinn ech sou schlecht? Nee, rout Zuele sammelen ass net mäint, Mann. Oder grénger. Oder goldener. Déi sinn nach méi schéin. Kackhues! Nee, lo éierlech, Kackhues. Ah, geil. Nee. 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 Okay. Oh mein Gott, ich guck, ich net op de Bildschirm guck. Oh, dee Steen, geil. Dat mech komplett. Well hie gutt ja wëllen. Nee Mann, den Ufank war rëm kack. Ah Gold, ups. Oh, das war schon kein Bock mehr. Kann lesen, da steht Gold. Nee, och gutt. Schreif den op Japsesch. Ah ja, ich kann ja, ja. Well, wat steet do? Stimmt, ja, Oliver, so mal, wat steet do? Den, den, sie sinn déck gutt. Besten, beste Speedrun ever. Ja, weider sou, Jammen. Boah, schon mal Bus Mir kommt eng Kéier wäit. Oh nee. Am Fong save the animal, net killen. Dass Speedrun net ech maachen eppes Guddes fir d'Mënschheet an sinn dowéinst méi lues Run. Obwuel et guer net d'Mënschheet ass, egal. Buh. Oh Gott. Scho fäerdeg? Ja. Plus 0,3 vu mengem PB. 0,3. Also elo bei deem äh, bei deem Split sinn do äh, 45 Sekonnen vu mengem Personal Best. An dro nee wat sees du bass 45 Sekonnen vu mengem Personal Best, mee vun deem Split, also ech hu lo Wooded nëmmen 0,3 Sekonne méi lues wéi mäi PB. Oh mäi Gott, fucking fucking ähm Kamera. Ja, Kamera. D'Kamera huet sech gedréint. Ja, do muss Ech hat een. no vir gedrénkt, ech hat no vir gedréint an d'Kamera dréint sech. An dréint sech, dréint de Mario sech mat. Nice, Bowser fertig. Ah nee, wat maan ech? Oh nee, wat maan ech? kënnt Lost. Dat ass och sou een Schäiss. Ja, du kanns du kanns esou vill Zäit verléieren. Wanns du. Wanns de esou ustells wéi ech grad, jo. Yes. Alles nice, alles nice. Ech maachen da lo de risky Stär ënnert der Bréck do. Probéieren. Dee man, dee man Ja, ech hunn en, ech hunn en. Ass och gesaved? Ass och gesaved? Ja. Nice. Geilen Lost, holy shit. Ups, ech hu rëm gefailt. Firwat Lost failen ech ëmmer zu Déngensen? Ech muss elo nach eng Kéier deen Split löschen, well ech ëmmer ze fréi maachen, well ech mengen, dass en do net deen de First try break break ah break lol. Ok, lo muss ech nëmmen net den Déngens recyclen, de Wiggler. Also Metallwiggler. Oh nein, nein, nein. Aua. Oh. Soll ech pausen? Pausen. Pausen. Nee, nee, mach du weiter. Ech hu bei mir gepaust, mach du weiter. Scheißegal. Okay. Da maan ech weider. Nee. Firwat soll ech. Oh mein Gott. Ja, mengen. Okay, soll den heite Sprung lo net verkacke, wann ech gelift. Uh. Yes! Easy! An dann nach en nice Bonk. Geil. Boah. Die erste Kéier wou ech deen zimmlech gutt kréien. Lol, nice. So. So geht es um das Wahre. Nee, ich oh mein Gott. Nee, wéinst engem. Geht awer. Trotzdem méi schnell wéi de leschte meng ech. Kann ech lo net genau soen, well ech do kee Split eenzel gemaach hunn. Wär awer praktesch. Hä? Keng Ahnung, Mann. Oh Gott, war dat knapp. Oh Gott. Et weess een net wéi ween, jo stëmmt am Fong lol. Egal, dat ass Team Lëtzebuerg, dat ass professionell. Kamera, please. Oh. Déi Bam ass déck, déck. E war sou breet, ech konnt einfach net laang. Ouni en eng Kéier unzepaken. That's what she said. Uh, ech mengen dat gëtt en e glott. E glott. Uh, do man ech vill gutt, also vill gesaved. Hä, mee wou? Ne. Net am any percent. Zack. Minus eng Minutt 16. A mat deem nëmmen bei Metro elo eng Minutt 51 méi schnell. Wéi bei mengem Personal Best. Hallo Toad. Wéi? Wow, ech hunn nëmmen 115 Mënzen. Lol. Guer net drop opgepasst. Wann et knapp ass, geet ee jo dann einfach op Seaside amplaz op Snow, mee professioneller gamblen. Ass hie rëm do? Wat bass du? Snow. Ja, okay, ich mit das Snow. Hallo. So. Welcome back awer, jo. Oh Gott. Oh Gott, okay, gut, chill. Ech hunn haut iwwregens nach eng Kéier sou d'Rekorder sou gekuckt op speedrun.com an ech hunn e Lëtzebuerger entdeckt. Ech weess net ob et e Lëtzebuerger ass, mee en huet scho, also en huet de lëtzebuergesche Fändel dran. Mario Odyssey? Ja. En ass iergendwou eng Minutt, eng Stonn 19 Minutten. Keng Ahnung wien das. Kannst du de Video kucken? Ah ne, oh, ich weiß nicht. Nee, ich weiß nicht. En huet och alles op äh, Englesch an der Vi Videobeschreibung an alles dat. Den MPKev Secret Account. Ja, dat kënnt nach sinn. Mir hunn e fonnt. Movement, nice. Nein, nein. Egal. Ja, ech och. Déi gëtt schon mega geil. Wat ech mer och wëll ukucken ass den Erik ass den Ocarina of Time 100% Run. Dauert zwar iwwer 4 Stonnen. Mais bon. Oh Gott. Den JT ass do. Ah, ech si sou schlecht, man, ech hu kee Bock méi op dat Spill. Oh, Oh, schon genug. Du kannst deiner Vollscreen machen. Okay. Grad keng Zäit. Hast du, hast du eng nei Zeen gemaach oder hues du deng editéiert an OBS? Äh, ech hunn se elo nach net gehat. Ups. Oder wéi, wat mengs de? Has du eng nei Szene gemaach an OBS fir eis zwee elo oder Ja, ja, has du ja. deng? Ja. Ah ja, okay. Do brauchst du just op den, do brauchst du just op ee Knäppchen drécken, da misst dat normalerweis goen, oder? Äh, gesäit elo nëmme scheiss aus mam Timer, well de jo en aneren. Ah ja, méi kleng ass. Dowéinst, waart, ech kréien dat bestëmmt hin. Iergendwéi. Probéieren deen ëmmer eng Kéier a wann et geet dann han ech direkt op. Dat ass ee Sprong deen ëmmer probéieren an ups. Oh. Lo hunn ech eng Chance dat ze maachen. Einfach keen Timer lol. Oder? Äh. Also okay oder? Ja. Stimmt gerne. Jo. Also. Nee. Oh Gott. Dat war knapp. Oh mein Gott, wat Nee, wat man ech? Ech si RIP, ech si RIP, ech si RIP. Oh, bass du wierklech RIP? Ja, ech sinn dout. Mee, keng Ahnung. Geht schon. Oh Gott. Okay, lo Lunchen ass. Please no. Ass halt trotzdem méi schnell wéi mäi PB. Wow. Well ech deen einfach komplett verkackt hunn. Oh Gott, ze schnell. Ech sinn ze Sonic, ze Sonic Leute. So. Hat ee gudden Lieren. An du has e gudden Lëtzebuergesch Proff. Ah nee, mir léiere guer kee Lëtzebuergesch, ha. Ass et net schéin? Ei. 3 Minutte gutt bis elo, also gesaved. Ah ja, ja, ZCM, wow, ee Joer. Ups, ech si blann. Ups, wollt ich nicht haben. Cheat. Oh, ech hunn guer kee geholl, lol. Wat sees du? Ech hunn kee, keen Häerz geholl. Oh Gott, wat? Ähm. Okay. Ech, ech maache sou d'Häerzer, sou dass se. Ech man dat nëmmen an der drëtter, an der drëtter Phas. Ech man also déi ganz Zäit esou. Dat geet niemals no. Du hues vläicht Problemer mat der Tastatur. Nee, nee, dat ass okay. Oh, si géint däin A geklappt. Nice. Ech weess mol net wou ech et d'lescht Kéier gesinn. Ah dach okay. Alles okay. Plus 0,5 beim Boss. Wow. Also nëmmen de Boss. Merci Mario Krieger LP. Gucken, ob ich das Leute kriegen. Ja. Geil. Nee. Sinn ech domm? Den dommen, den domme Railway. shit, dat war falsch. Gänsehaut. Wéi war dat? Grad wéi s du do vun der Mauer do erofgefall bass. Ah, dat war dreckeg. Nee, bon, du bass net weit. Net weit fort, gell? Äh, fort, respawned. An elo deen Hut, äh, Dingens. Äh, Hut, äh, Männchen, Boss. Gutt hikréien. Ja. Dann ass et gutt. Well deen hunn ech verkackt. Okay. Right. Ah, okay. Sloppy, sloppy. Sloppy, sloppy Joe. Ja. Ja. Geil. Please don't verkacken. Nee. Oh shit. Not verkackt. Nee. Nee, spring duerch. Nee. Déi Kack. Sinn nach net esou Lotteriespiller, wéi s de genau sou war. Well et ëmmer de leschten Hutt ass! Dat ass ëmmer de leschten. Nee, net ëmmer. Ja, also bei mir ass et sou. Nee. Oh. Ja, okay. Ah, ech menge war souguer méi schnell wéi wéi Bi, awer okay, keng Ahnung. Déi Kakuer ass geil. Oh mäin Gott, dat ass voll iwwert deng. Nee, am Fong gëtt et jo en Trick, dass wann en säin, wann e sech an den Hutt wëll verwandeln, dass de dir dann drop spréngs, mee ech kréien deen Timing net hin. Ah, an déi vill Hutter, ja ja, dat hunn ech och gesinn, mee ech kann och nimools fäerdeg. E bëssen ze spéit oder ze fréi. Ja. Mee, mee ni am richtegen Timing. Oh Gott. Boah. Hallo. So, lo kënnt äh, die Stunde der Wahrheit. Mein absolute Run-Killer. Also den Hutt ass jo schon schlëmm genuch, awer dat deit, dat heiten. Probéiers de ëmmer uewen ze bleiwen oder wéi? Ja, nee, ja, probéieren uewen ze bleiwen. Mee den éischten ass am Fong am schwéier hei erop ze, also am schwéiersten erop ze kommen. Mir si ëmmer advanced technique. Nee! Oh mäi Gott, okay, ech probéieren nach eng Kéier, dann vergiess et. Da ginn ech e Villchen. Yes! Warten. Einfach hoffen, dass dat Spill net buggt. Well hei, ech sinn hei schon eng Kéier nëmme stoe bliwwen an ech sinn dann am Boss gewiescht. Ja, ech war bannendran an där Box do. Bass du dann erausgefall oder wéi? Nee, nee, ech konnt mech, ech konnt sprangen a sou, mee ech sinn net erausgaang. Hei erëm e bësse waarden an dann, jo, okay. Last hit incoming. Boom. Geil, war okay, war nice. Ech hu leider do de Split verkackt gehat. Hunn ech dee rëm gelöscht. Mee ech weess net méi firwat. Ech mengen ech hunn ze fréi gemaach. Nice, okay. Uh, hä? What? Okay. Ich meine das. Gut, gut. Get gut, Kappa. Sou. Hei hunn ech elo kee Vergläich, mee am Fong dauert et ab hei nëmmen nach 10 Minutten, mee da wär ech nëmme, da wär ech bei 26, jo. Okay. Also ongeféier natierlech. Sou, elo kënnt d'Moon. Mengs de mat PR dat wat een am Fong PB nennt? Also Personal Best, Personal Record wahrscheinlech, ass 1,29 a 14 Sekonnen. Boah, dat war knapp. Onnéideg knapp. Einfach safe. Dat geht. Hallo? Ah. Okay, Moon Skip. Zu deren First Try her, ich weiß ja nicht, schwöre. Roten. Geil. Ja, wirklich dann. Ja. Ech weess net wéi. Dach am Fong, also ech hu schon eng eng esou eng Technik sou. Hä, jetzt soll ech 1,24? Hä, wéi, wat? Soll ech net grad 1,29, 14? Ass aktuell, ja. Ja, dat ass mäin aktuellen. Theoretisch 1, 1,25 dann. Nee! Oh, Bowser, please! Ja, das ist mir schon okay. Ne, das war zu los war dabei. Ja, ja. Schon auch mega war net gut. Bescheuert das wie. War dat ze no? Nee, dat ass perfekt. Nee, ass net. Jo, ech krut en nach, holy shit. Dee Moment, wann s de bei denger eegener Saach verwonnert bass, dass et net hikriss. Oh Mann. Sou, elo nëmmen d'Two-D Section net verkacken. Oh fuck man, dat ass dat ass déi schlëmmst ey. Wann ech eppes verkacken, dann ass déi dann ass déi Two-D Section. Wierklech? Also am Fong, et war mega domm, dass ech bei mengem, well do virdrun hunn ech et ni verkackt. Keng Ahnung, ech man einfach elo e bëssen virsichteg. Okay, alo vläicht och hei fir d'Titel. Een, zwee, dräi. Nice. Okay, elo d'TB-Section einfach net, please. Don't do it. Dee war virdrun nach hei, den Don't do it. Ah, den ass nach ëmmer do. Sou, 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 sou. Sou. Oh mäi Gott! Wat maan ech hei? Holy shit. Nice. Nice. Okay, Hype, Hype. Oh Gott, ich bin komplett verwirrt. Oh Gott. Äh, wéini ass op wann déi groussen an der Mëtt huet mir ass? Äh, wanns du mat der Zipline fort gees. Äh, do kanns du seng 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 Längt vun der Zipline oder? Ja. Wann déi sech beweegt. Ja. Ja, dat gëtt krass net. Do ännert ëmmer d'Kamera, mega hässlech. Oh my God. Holy shit. Holy fuck. 24, nee 23. Ech hu Sub 25. 23, 19. Oh my God. Huiuiui. Dee leschte Part ass einfach sou cool. Wanns du do sou mam Bowser ronderëm leefs, dat ass sou geil. Hui. 6 Minutten! Holy shit. 6 Minutten besser. Dat ass krass. Oh mäi Gott. An d'Credits sinn ëmmer sou schéin. Ech loossen déi ëmmer express lafen. Also net d'Credits, mee deen leschten Déngens do. Net d'Credits, déi gi geskippt. Huiuiui. Intens. Genau 22 Auer. Ass et net schéin? Zombie-Video. Vorgeschaut. Ja, gutt Nuecht. Merci fir d'Nokucken. Ciao. Ciao, ciao. Rip Kuerf krut Nummer 2, also mol 2. Okay. Dat war et da wuel. Oh mein Gott, ech sinn awer frou. 6 Minute sinn eis. Okay, dann ciao an vielleicht bis nächste Kéier, wann mer et nach eng Kéier probéieren mat engem Race. Irgendwann. Mal gucken, ob wir noch eins Ciao.